Bonswar, nou bilten pour sa Vandredi le 8 Zen. Nou konmans avek bann gran tit. Travay in konmanse lo en progranm pour fer labours pour etidyan ki pe al fer letid lye avek losean e osi konmans en pti biznes dan sa domenn. Premye nursery koray in ouver ozordi. Minister Lanvironnman in demann Konsey Minis pour met restriksyon lo lenportasyon straw. Fondasyon James Michel pe an se moman travay lo en progranm pour fer labours pour bann etidyan ki pe al fer letid lye avek losean e osi pour konmans en pti biznes dan sa domenn. Ansyen Prezidan James Michel, ki fondater e chairman egzekitif Fondasyon James Michel, ti dir sa dan en interview. Sa apre ki sa fondasyon ti organiz en konferans en zour pour komemor Lazournen Mondyal pour Losean, ki ozordi sa ti fer kot batiman Espace. I ti en loportinite pour bann partisipan ganny sansibilize lo loportinite lanplwa e biznes ki bann zone lakot e losean pe ofer. Lanmer e bann zone lo lakot in toultan en sours aktivite ekonomik e en landrwa kot laplipar fanmir Seselwa i kapab ganny son lavi. Linisyativ Lekonomi Ble i alor prezant plizyer loportinite travay e biznes pour bann Seselwa, espesyalman bann zenn profesyonnel. Sa ti ganny fer sorti pandan en konferans pour mark Lazournen Mondyal pour Losean, ki sa lannen pe komemore anba tenm "Nou losean e klima, nou lavenir i depan lo zot, annou protez zot". Sa prezantasyon ti fer par Depite Lotorite Lapes Sesel, Calvin Gerry. Sa konferans in organize pour premye fwa par Fondasyon James Michel, ki anliny avek son langazman pour promouvwar konsep lekonomi ble parmi bann zenn. Sa konferans ti pe anmenn ansanm anviron 75 etidyan S4, S5 e osi bann sorti kot bann sant profesyonnel e liniversite Sesel. Ler ti ofisyelman lans sa konferans, ansyen Prezidan James Michel, ki fondater e chairman egzekitif Fondasyon James Michel, i dir ki sa levennman i enportan pour li akoz i abord plizyer size ki i pe travay pour promouvwar depi ki son fondasyon ti ganny etabli an Fevriye 2017. E sa i lazenes, lekonomi ble, sanzman klima e devlopman soutenab. Lekonomi ble, parey mon'n toultan dir, i form labaz devlopman ekonomik bann pti leta zil, i form labaz devlopman bann leta kotyer, e i form labaz devlopman tou pei o monn, parski tou pei o monn i osi ganny afekte par sanzman klimatik ki osi afekte losean e afekte lavi e lasante planet. Alor, i enportan ki bann zenn i ganny sansibilize dan sa konteks e ki ozordi bann diferan lektir ki zot a gannyen, bann diferan lenformasyon ki zot a gannyen, a ed zot konpran sa, e osi pour zot karyer a lavenir, zot a kapab konpran bann diferan posibilite ki annan pour zot al pran bann metye ki lye avek lekonomi ble. Lo sa size metye, Msye Michel i osi dir ki son fondasyon pe fer plis sansibilizasyon e pe etabli bann lyen avek bann lorganizasyon pour kapab kree plis sa vizibilite, pour bann zenn kapab konpran sa nesesite pour pran en metye ki ganny ofer par laspe lekonomi ble. Mon fondasyon, par egzanp, i annan plizyer progranm ki nou pe travay lo la. Enn, par egzanp, bann scholarship ki permet bann zenn kapab al etidye plis dan biyolozi marin e bann lezot osi. E ler nou ganny bann scholarship avek bann lezot lorganizasyon, nou kapab ofer zot sa. E egalman, nou annan osi dan nou progranm, pli tar, letan finansman i a vin available, nou kapab konmans bann incubator program ki a ed bann zenn konmans en pti biznes pour zot, ki lye avek blue economy. Atraver en konferans parey, Fondasyon James Michel, menm si en lorganizasyon non-gouvernmantal, i ekspekte zwe en rol pli enportan e vin pli avangard lo bann size ki konsern losean. Fondasyon James Michel i osi ekspekte a lavenir envit bann eksper etranze dan bann konferans lo losean ki fer isi, pour fer li annan en konteks enternasyonal kot zot ava prezant serten lide ki ava ede siport bann keksoz ki pe ganny fer isi. Marine Conservation Society ansanm avek lotel Hilton Northolme in ouver premye nursery koray. Louvertir sa nursery ti fer ozordi kot sa menm lotel Glacis pour komemor Lazournen Losean. Detrwa lannen pase, bokou koray lo bann resif atraver lemonn ti ganny afekte par lefe blansisman koray ki ti rezilta en os dan tanperatir lanmer. Nou ti vwar koman bann gran resif parey Great Barrier Reef Lostrali, enn bann pli gran resif koray dan lemonn, ti ganny afekte li osi. Sesel, ki laplipar son bann zil i antoure avek bann resif koray, li osi i pa ti ganny eparnye. Depi sa, bokou travay in ganny fer pour reabilit bann koray ki labita pour bokou lespes marin. Isi Sesel, Marine Conservation Society pe fer bokou travay pour reabilit bann koray otour bann zil. Sa kolaborasyon ki zot in fer avek lotel Hilton Northolme pour fer en nursery koray i enn premye tel proze isi. Lansman ofisyel sa proze in fer ozordi kot lotel Northolme dan prezans Minis Lanvironnman Wallace Cosgrow. This is our culture as a company. It's to be not the hospitality industry, but we also like to be connected with the locals, with local community, with the local environment, and we do understand that to have a proper tourism environment, we need to make sure that we support the environment and the local communities. In this case, coral here in Seychelles, it's one of the things that we're very close. Minis Cosgrow i dir ki en tel proze i montre ki bann lorganizasyon non-gouvernmantal Sesel pe fer en kantite travay pour protez e promouvwar nou lanvironnman. Ozordi World Oceans Day, e zisteman se bann pti louvraz koumsa ki bann NGOs pe fer ki pou ed nou gouvernman e osi pei pour nou kapab reabilit, par egzanp, nou bann koray ki ganny afekte par coral bleaching, bann lensidans climate change ki ozordi nou pe afekte nou bann koray, nou lanmer, bann dese plastik ki tonm lo lans apre ki al end up dan lanmer. So, i annan en kantite louvraz pour fer, alors bann NGOs parey MCS ozordi i donn en koudmen dan sa demars pour nou kapab annan en better ocean e pour nou kapab fer sir ki nou kit nou oceans osi prop. Apre prezantasyon sa proze, bann ki ti la ti ganny sans al dan delo pour zot osi al koule e vwar pour zot menm sa nursery koray. En bon leksperyans pour en bomaten, vandredi bomaten. En keksoz mon krwar mon pou kontinyen. E anefe, pour bann dimoun ki pa vreman al snorkeling ou naze, al koule, i en loportinite pour zot vin gete, annan kantite keksoz pour dekouver anba lanmer. E nou, mon pa'n al gran distans, nou zis apepre 150 met deor. Me selman i enpresyonan mannyer zot pe servi, teknik zot servi pour grow sa bann koray. Basically, lo en laliny, bann koray i anpandan avek, i anmare avek, e bann pti pwason i vin obor la. Pour dir vreman, i en leksperyans ase rar, en keksoz ki nou pa fer souvan. E pour al regard koray anba delo, i en keksoz ki mon krwar tou dimoun i merit fer li. E nou antoure ek lanmer, fer li en must ki nou kapab, at least en fwa dan nou lavi, nou fer en keksoz parey. I telman zoli, e ler ou pe war bann dimoun pe fer zefor pour prodwi koray, pour kapab anbeli nou lanmer, nou pa zis anbeli later. So, i en keksoz ki merveye. So, en zoli zarden anba delo. I ekspekte annan lezot nursery koray ki Northolme pou travay lo la an kolaborasyon avek Marine Conservation Society pli tar dan lannen. Touzour lo proteksyon lanvironnman, Minister Lanvironnman i dir ki zot in demann Konsey Minis pour met restriksyon lo lenportasyon straw. Sa i bann straw ki vin par pake. Sa demann Minister Lanvironnman i aplik pour bann ki pa atase avek bwat juice. Sa minister in dir sa i enn zot bann travay pour elimin plastik dan lanvironnman. Menm si en straw i paret en pti zafer, son groser i ase pour fer en zannimo krwar i en manze e esey konsonm li. Sa i kapab fer zot dimal. Dan son travay pour elimin plastik, Minister Lanvironnman in demann Konsey Minis pour tonm dakor avek en polisi pour anpes lenportasyon bann pake straw plastik. Nanette Laure, i Direkter Zeneral Divizyon Salte ek Permi, i dir ki sa bann straw i ganny servi plis dan bann lotel ek restoran. Bann ki servi par egzanp dan cocktail, me selman sa i pa aplik pour bann ki atase avek bann pake juice pour le moman. I annan bann alternatives ki dimoun pou kapab enporte. Par egzanp, i annan bann ki fer a la baz banbou, par egzanp, i annan bann paper straws, i annan bann ki ou kapab reservi. So, i pou annan alternatives ki dimoun pou kapab servi. Minister Lanvironnman i dir ki dimoun i annan ziska Zanvye 2019 pour servi sa ki annan dan zot stok. Zot pou rankontre avek bann enportater ki fer vini straw pour fer zot konn bann lezot opsyon ki zot annan. Nanette Law i dir ki straw plastik i enn bann keksoz ki pe okazyonn nwizans dan lanvironnman. Nou, letan nou met an plas sa bann regilasyon, nou toultan annan diskisyon avek Minister Finans, avek bann departman relevan, par egzanp Trade, SRC. So, zot ed nou, par egzanp, at the point of entry, toultan i annan bann checks ki ganny fer, e si sa dimoun i ganny trouve pour dir i annan sa avek li, then aksyon neseser i ganny pran, baze lo regilasyon ki pou ganny met an plas. E si i annan dimoun ki pe enport bann tel prodwi, nou kot Departman Lanvironnman, tou kou nou ganny sa bann request, i ganny anvoye kot nou pour nou kapab fer desizyon lo la. Pou annan regilasyon ki pou gid sa polisi an term lenportasyon, komers ek fabrikasyon straw plastik. Komite Lasirans dan Lasanble Nasyonal in vizit STC bomaten. Sa vizit i swiv lenvitasyon ki ansyen Minis Finans, Dokter Peter Larose, ti fer avek Lasanble swivan en kestyon irzan. Bi sa vizit se pour vwar sa ki gouvernman pe fer pour delivre lo bann lasirans ki ti'n donnen avek Lasanble, e Sef Egzekitif STC, Christine Joubert, avek Chairman Board sa lakonpannyen, Guy Morel, ti diriz bann manm Lasanble lo sa vizit. Sa vizit Komite Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal kot STC bomaten in ganny vwar konman repons pour en lenvitasyon ki lontan ti'n ganny fer avek Lasanble. Swivan bann kestyon e deba dan Lasanble resaman lo size sirtou rol STC e osi kou loperasyon STC, Sef Egzekitif STC, Madanm Christine Joubert, i dir sa vizit ti loportinite alor pour bann manm vwar pour zot menm sitiasyon STC lo teren. Parmi bann landrwa ki bann MNA ti vizite, unit kot i vann lavyann an gro, kot i vann fri ek legim e osi hypermarket. Alafen sa vizit, Chairman Komite Lasirans Gouvernman dan Lasanble, Msye Gervais Henrie, ti dir ki lenpresyon zeneral se ki STC pe fer fas avek plizyer defi, parmi i son lenfrastriktir. Pei pou bezwen fer en gro lenvestisman dan STC, e nou konman en Lasanble Nasyonal, nou pou bezwen fer en diskisyon avek gouvernman e siport sa bann lenvestisman dan fason ki pei kapab absorbe. Selman Lasanble ti pe dir ki STC pe fer tro bokou depans and so on. Sa depans i ava vin akoz zisteman a long term prezan i pou annan lekonomi. Ozordi par egzanp letan bann cold store pa pe marse, i fer ki i pou incur plis depans lo utilities. Me lenportans i reste ki nou krwar pour dir STC ki pli gran enportater, li merit kapab kontribye, ede fer pri dan pei desann. Akoz li si son pri i reste o, akoz son operational cost i bokou, i fer ki bann enportater prive pou kal zot pri zis par anba sa ki pour li. E nou, nou pe dir zot kontinyelman re-regard zot business model, vwar ki mannyer zot kapab koup bann overheads pour ede ki dan zot loperasyon son kou i redwir e alor zot pri i pa pou bezwen osi o ki probableman i ete dan serten ka ozordi. Nou konnen dan bann deba, dan bann diskisyon dan Lasanble, ti annan propozisyon menm pour ferm hypermarket. La ozordi ki ou'n ganny sans fer sa vizit, eski zot ankor pe mentenir sa menm pozisyon? Anfet, i pa ti en propozisyon pour ferm hypermarket per se. Ki nou ti pe dir se ki letan ou reget business model STC, hypermarket pou bezwen ganny evalye eski i fer sans dan business model STC. So si par egzanp bann dimoun pe dir, bon, ou kapab vann li dan en gran warehouse par egzanp, i pa desizyon Lasanble a lafen de fen pour pran sa desizyon. Nou, nou pe dir zot reevalye zot business model, vwar ki mannyer ou kapab koup kou loperasyon. Akoz par egzanp ozordi, konbyen zot pe lwe hypermarket? Ki kalite fakter kou i pe anmennen lo STC? I pou bezwen annan en analiz profon. E se sa ki nou kontan ki gouvernman call for an operational audit of STC. Apard bann manm Komite Lasirans Gouvernman dan sa vizit bomaten, ti osi dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Msye Charles De Commarmond. Msye De Commarmond i dir ki swivan kestyon irzan ki ti anmennen pour demann Minis Finans lo sa ki STC pe fer pour ede fer desann pri lavi dan Sesel, i ti anvi vwar pour li menm zefor ki pe ganny fer. Fizikman ou war bann zefor ki STC pe fer, e sa i ankourazan. e byento letan zot a vin lo medya pour anonse e eksplike, sa osi i ava fer lepep Seselwa annan sa konfyans avek STC e vwar ki STC pe fer dan sa direksyon pour ede fer desann pri lavi dan Sesel. E enportan mon fer sorti en lot pwen osi. War dan tou sa zefor ki STC pe fer, travayer i reste osi en konsern. Dan serten sans kot travayer i mank bokou travay, nou'n war sa sorti dan nou bann vizit kot i annan de landrwa kot mankman travayer i kapab osi kout sa zefor e redwir sa lenpak zefor ki STC pe fer. Lo son kote, Sef Egzekitif STC, Madanm Joubert, i dir ki lo size lenfrastriktir, menm si i aparan ki plizyer son bann servis i bezwen renovasyon, en tel proze pa pe ganny antreprann, lefet ki plizyer son bann servis, tel ki unit ki vann lavyann an gro e osi fri ek legim, in ganny demande pour bouze pour fer plas pour lezot proze. I dir ki plan STC a lonterm se pour annan en landrwa santral kot tou son bann fasilite i baze ansanm dan en menm landrwa, keksoz ki ava fasilit lavi kliyan e osi koup lo son kou loperasyon. I dir ki STC i kontinyen antretan son demars pour sours bann landrwa kot i kapab ganny bann prodwi ki ava fer pri vin pli abordab. E swivan sa rankont bomaten, apremidi, sa delegasyon Lasanble ti rankontre avek bann manm board STC e osi Minis Finans e Sekreter Deta pour Finans pour diskit pli aprofon lo bann obzervasyon e osi pa an avan. En senkantenn etidyan S5 in ganny zot sertifika apre ki zot in konplet progranm formasyon teknik, vokasyonnel e edikasyonnel TVET avek sikse. Serten sa bann etidyan pe deza travay e i annan osi parmi ki pe swiv nivo letid lo pos-segonder. Minister Ledikasyon ti entrodwir progranm formasyon teknik, vokasyonnel e edikasyonnel TVET komansman 2011. Sa progranm i pour bann etidyan S4 ek S5. Letan i ti komanse, se bann etidyan ki ti ganny pa anba 25% dan zot legzanmen final S3 ki ti ganny mete lo sa progranm. Me apartir sa lannen, Minister Ledikasyon pe met etidyan ki ganny pa anba 40% dan zot legzanmen S3 lo progranm TVET. Etidyan i al lo sa progranm pour plizyer rezon. Swa zot pa bon akademikman, oubyen i annan kek problenm ki pe afekte zot performans dan lekol. Depi ki TVET ti komanse, i annan 830 etidyan ki'n ganny mete lo sa progranm ziska 2017. E ladan, 579 in reisi konplet zot formasyon e 251 in kit dan semen. Lafen 2017, ti annan 53 etidyan ki ti'n konplet zot formasyon anba progranm TVET avek sikse. E sa bann etidyan in ganny zot sertifika dan en seremoni apremidi kot Lenstiti Formasyon bann Ansenyan. Hamza Jupiter ti swiv sa progranm kot lekol Anse Boileau Segonder. In pas en pe letan kot Lakademi Maritim e osi Sky Chef. Hamza ti osi ganny rekonpanse dan sa seremoni pour son bon rezilta, 96% dan legzanmen Franse. Hamza i dir ki ti son swa pour al lo progranm TVET. I ti anvi reste kot lekol maritim pour aprann en karyer dan lapes, me i pa'n ganny aksepte. Zot in montre mwan ki mannyer fer laliny, fer kazye, ki mannyer naze. Laba kot Sky Chef, zot in montre mwan ki mannyer met manze dan avyon, trolley, donn sinyal kamyon pour koste avyon. Mon ti byen kontan pran pos segonder, selman mon pa'n gannyen. Prezan pe esey travay. E ki ou pe travay? Ou pe travay? Sky Chef. Ah, kot Sky Chef? Yeah. Mon met manze dan avyon, trolley. Apre mon pe aprann osi ki mannyer ranz manze, Emirates, first class, koumsa. Kieran Bastien i sorti Grand Anse Praslin Segonder. I dir i ti pe ganny en pe difikilte avek serten size parey matematik ki fer ki'n al lo sa progranm. Kieran in fer byen son legzanmen Angle avek 69%. I ti osi ganny rekonpanse konman meyer etidyan ki'n swiv progranm TVET kot son lekol. Sa ti baze lo prezans, i ariv aler dan landrwa travay e in progres byen kot lekol ek dan landrwa kot i ti pe aprann travay. Mon apresye bann letan, mon konnen mon pa'n gaspiye, mon aprann en pe keksoz. E mon remersye en pe mon bann sorti ki'n aprann mwan. E dan pli tar dan mon lavi, mon ti pe mazin vin en kwizinyen, kontinyen karyer. Linza Suzette in al lo sa progranm akoz ti arive malad dan son fanmir pandan letan ki ti pe fer son legzanmen S3 e i ti bezwen deplase avek son granparan e rezilta son legzanmen ti anmenn li dan sa progranm. Me menm sa, Linza in persevere. In ranport pri pour bon performans dan son legzanmen matematik avek 72%. An se moman, i pe travay konman en waitress kot lotel Lemuria Praslin. Annan 7 mwan Oasis, kot mon ti pe fer premye. Apre mon ganny de trwa pti problenm laba. Mon dir, why not, mon pa sanze, mon al dan en five star hotel, ki mon pou konn plis lo social working skill. Then mon bouz, dan October 2017, mon bouz dan en lotel senk zetwal, Lemuria. Then mon konn en pe plis lo ki mannyer ou koz ek piblik, e ki mannyer pou asiste kliyan pli byen. Then laba mon apresye tre byen, e mon ganny bokou led ek mon manman, ek mon tantin pour le moman. Then mon kontinyen laba, then apre mon rezilta lekol ki mon ti gannyen, then mon pe fer STA ouver Praslin, pour mon zwenn STA Praslin. Direkter Zeneral Progranm TVET, Msye Jean Alcindor, i dir ki avek kreasyon nouvo divizyon pour ledikasyon teknik ek profesyonnel, zot pe travay etrwatman avek Departman Lanplwa pour fer en swivi avek bann etidyan. Nou le fer sa ki nou apel en tracer studies. Savedir nou le konnen apre ki bann etidyan in ganny zot sertifika, parey sa group ki'n gannyen la, nou kapab dir apre ki zot in graduate, sa premye staz formasyon, bann ki al travay oubyen al dan sant profesyonnel, pour nou monitor zot, fer tracer studies pour konnen premyerman lekel sa bann etidyan ki pe travay, konbyen zot pe travay, ki landrwa zot pe travay, ki pos zot pe travay, depi kan zot ti konmans travay, e si in ariv zot en problenm ou non ki zot pa pe travay, oubyen zot in kite, la nou donn bann counselling, careers counselling neseser pour nou kapab remet zot dan travay, oubyen petet nou kapab sanz zot travay. I osi annan bann zanfan ki dan bann laklas pli ba, parey S1 ek S2, ki annan problenm konsantrasyon dan zot letid. Msye Alcindor i dir ki zot annan plan entrodwir bann progranm spesyal dan lekol menm pour ed sa bann zanfan. Serten bann etidyan ki'n pas dan progranm TVET, ozordi i annan zot prop biznes konman bann antreprener. Bord direkter Lasosyasyon Ladministrasyon Por pour Les e Sid Lafrik, PMAESA, in apwent Kolonnel André Ciseau konman sekreter zeneral par enterim. Sa ti dan en miting spesyal le 14 Me. Son apwentman i swiv demisyon Manmzel Nozifo Mdawe, ki ti en Sid Afriken. PMAESA i en lorganizasyon ki pa fer okenn larzan e entergouvernmantal ki regroup bann operater por, minister responsab por, fourniser servis lozistik e marin e bann partener dan transpor maritim sorti dan bann pei Les e Sid Lafrik. Kolonnel Ciseau ti pran son pos pandan en rankont ki ti fer le 4 Zen kot sa biro Mombasa, Kenya. I pou osi sekreter egzekitif Lasosyasyon Panafriken pour Korperasyon Por, PAPC. Vi ki Kolonnel Ciseau in pran sa nouvo pos, i pou nepli sef egzekitif Lotorite Por Sesel, me i reste en manm bord sa lotorite. Minis pour Zafer Entern i met lanfaz lo konpetisyon e korperasyon dan rezyon Losean Endyen. Madanm Macsuzy Mondon ti pe koz pandan en diskour kot 17yenm Some Sekirite Lazi ki ti fer Sengapour pli boner sa mwan. I ti dir ki defi ki sa rezyon Losean Endyen i fer fas avek, i enkli piratri, krim organize, dezas natirel, polisyon e plizyer lezot. In dir neseser kree sa ki in dekrir konman en kominote sekirite maritim komen pour larezyon. I dir sa i a permet bann pei manm kolabor plis ansanm pour ranforsi bann striktir apropriye e zot kapabilite pour adres bann defi sekirite e lezot menas potansyel. Ti annan plis ki 500 delege ki ti pran par kot sa some e zot ti adres diferan size lo nivo rezyonal e global. Vwala, se la ki nou bilten i terminen. Mersi pour swiv. Ziska laprosenn fwa.